Magluto dai mi karon guys. Nagsagba dai mi karog manok guys. Daghan na kay mi. Mga silingan. Okay. Guys, magluto dai mi guys. Kami kay paag guys. Grabe. Apo na kay anak di ba? Nagsugba dai ta guys kay kami sudan. Nara day nagsugba guys si Uncle Tonyo. Tato gamayon na to. Nara guys, pula ka guys ay. Hello guys, nara pula na kaig guys. Hapit na naluto. Bisaya din ni guys naman no. Nara guys. Ako nang balihang batikolan guys. Atay. Tinae. Nara guys. Wala pa ko. Nara guys. Bye bye guys. Thank you for watching.